ang tini bujangman hingkai mati do tini emnai pujani kam nei 2 din tongo hingkai 2 din hingkai an aro 9 jona borok tongo hingka keno saharmalia hingka agi master kana samo tongo tini oro yong ni bagai belai ong toha hingkai kita pai porser editi hingkai tokon 2 din ba lama oto khatingo porser tongo hingka ngabo kia khairi dikha hingkai tamungoi pusko member ba noro juga dukai kam khaya wati rokhne borokana hi ব্যক্তিগত কাম খাইব wati rokhin satabo sab sabo baba ha sabo abo khai angka pusko bai pranoi atin so borok tam khlai borok khai to BJP khayo ang khai to kaisa tirbe mathani member ni khai to kata khai bawat ni member ang khai 5 nang wat ni member asnan bokamini ha bokamini hola ka parani angka bujang ma ke bufru buja bujang ma tini emna noitani somoyo bu emna bokhrogo buchi dita boza phaitene buja haima ka ngor tini joro orang ko meeting ma phani ni thagro wati thagro meeting phaitene buja ko khoro busra buna ano buchi ne le bo kaisa no tai khai to borok gana gana jotono ko khai to borok nana na singi da tong na na ki baba ha ke tong ang jokon te sut tiar khai kani ko chongpuro kuni kasai thang korong nai kon nana bopur ka khorok busuk borok tong aro ini amna 13 jona rok ngano 13 jona hai rok 13 jona hai rok ngano nana bopur tam hin saibo borok hima kai nang tamu pusko member sungai nang juga juga kam khaya oto bro sata bokha ngai ang ko ang purma apru ang saka kaina pa ang khata khaimalia ka chung an chairman mai to ang ko chalijang no ngai ko ek jona duman kang khai ni gra khata amna 9 jona kam khari jaka ngai borok apona sawo mono epse khaimania rangrimania nangka jing hoten nang rang marinai oko grok borok ape so juri tumung ngai bot pronoi sawo ko juri tumung nang pati oba jakuno jaga tumung sakai nono nai oko grok ape ro khun so ngai ana bo khadu noksa ngai atu khale khapiata ngai o kam khaiba bang buni kuno no to ang khaya ngai ani bo busa tungu bo bini bo cerai tungu nyang sia o istuno ajak ting haka apis ngan nang tam kok sana musung ang khai kok sana musung mano kok sana musung no khamuti sidu bo jakuno rasnaitik bang khaibi ang bo jakuno phan khayano ngai jamja hamdangon ka angkia khanya musung ang khai i buga gara je khaja joti khai ang i member pot mani ang i mo khanya ang ahai pa ang khai